Мин алҕас киирбитим бу проекка. Олимпийскай чемпион диэн ынырык буолла дии. Майгынныыр эбиккин диэбитэ. Вообще да. Нелепый вопростаах. Бырастыы гынын. Билин кэлэн иһин бүтүү долларыппаккын. Кайф ты ажаанда. Не секреттаахпын. Кэпсээбин что ли. Хапсыһыы да хапсыһыы. Росколарда. Осана ити кылгас кэпсээн диэн хадыр били кылгас киинэ курдук батта хадыр оннук. Табата короткий метр курдук. Аха, тох били Мартин Скорсезе киинелеригер били автор кэпсиир батта. Бу буоллаҕына бу бута бачча хыллааха. Ол хыллааха кини тоҕора тоҕора тэ эн диэбит курдук ону били кадрдар көстөн иһэллэрэ диэбит курдук туф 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 ол формат хайдара шөй диханаабытым вассанан рекламаҕа киинэ эйгэтигэр хадара вассанан озвучка диэҥҥэ тохтааххын буолаахпыта мастер сиэбит хирин сиэбит аһаабыт да сиэбит аһаабыт хирин туохха туос таһажабыт Дима Давыдов эдэр саас онно ол типа муханы онньаабыт этиҥ бастаан туора уста хатаабыттар дохту хатаабыт дьиннээх муханы ылыы хатаабыттар онтон буоллан илини абба кылгастык кэссе лично епатах буоллаан Киэсэ Сипсеп киэсэ хайыр бу ыҥырар бу миин. Да, короче, озвучкаҕа үлэ баар. Кэлэ дьаан да иннэтэ. Хаһан иннэтэ. Бу күннэргэ ин. Бу күннэргэ ханаан кэлбэппин иннэ. Короче, оннук күн анаата. Ону бириэмэбитин ол болдьон бараммыт. Тиийдим. Тугун да эппэтэ була. Мин киһини озвучкалыыбын индиан атаам. Ол иннинэ атын онньообут артыыстар эмиэ хаҥарар опыттаатым ба. Ону ол оннук ыҥырда диэммин тиийдэм. Оны тиийбиппэр бу сыана короче инньэ көрдөрдөн көрдөхпө Алик бэйэтэ эрэ ба. Туу да хаҥарбаттаанайын. Хада хэрэддим, ону хэрэйэн баран онно били маннык эмиэ да дьээбэлэнэр курдук иттим. Түүти тигээһини озвучкалатаар гынаан да диим. Ону аа Ханас тайдында. Ото хата мин маннык онньоон курдук дьээбэлэнэн курдук иттаам де. Онтум аха инди бу эс кыдьык что ли хата хата ханнык булуй хата озвучкалыбыны ол инди. Ону көрүй бу диир ону туохтаах маннык. Били накомарник бар буолар бытта. Хэлээппэ ону маны сеткалаах. Ол оннукка маннык баайан баран хаста тигээйинэ хаайбыт. Тула ыстама утуйалама олороллор. Балар башы көппөттөр диир бытта. Ну көттөхтөрүн аны Энни керек көтөллөр. Ол сетка тыккарата бу. Олин. Меха болла маннык олох дьиэни биир гына көтө сылдьар полет надо диир ба. Дьэ боруобалаан көрүөххэ диэн. Боруобалаан көрдүм. Онно ол туох курдук кастинг курдук этэ. Боруобалаан көрдүм чэ режиссерга иһитиннэриэм хайдаҕын биллэриэм инньэ Онтон хүтэ албыта уонна төһө бириэмэ буолан баран эрийэр ба. Да, все-таки тигээһини записьтыы буоллубут. Ону өссө хайаабытым иннэ. Туох диэхэ бэйэм били творческий подход курдук. Полет шмеля римский Корсаков музыкатын хайуун иннэ. Диэн. Эрдэн истибэтэн да. Хоппа. Айкы. Оны база курдук ыллаҕын дьэ. Ата бэйэтэ хадэр оннук тахаабыт онно хада римский Корсаков тахаабыт диэн. Айкы. Шеба тоой пата отрезогын булан баран. Ачы чисто мына аяхана. Атын бартан диэн. Онтон биир киинэҕэ максимум хас киһини озвучкалыы сылдьыбыккыный? Хаһан ыраахпытым ээ. Тоҕус быһыылаата. Жесткай дии. Тоҕус киинэ. Бу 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 же дьиэҕэ итиннэ ити. Пансаж студиятыгар. Ханнык киинэ? Айтаҕа. Айтаҕа тоҕус киинэ ньаалтын Икки. Дуу эбэтэр короче ити Айта уонна ким Дикий челлендж итиннэ хайатыгар эрэ аҕыс, хайатыгар эрэ тоҕус этэ. Ну, все все-таки там. Бэйэм бэйэбин кытта кэпсэтэбин иһин. Росколорта хаанда колоска. Аттын мин уларыйар аттын аа. Росколорта Бара. Шеде. Дьэ күн доҕоттор, онтон бары даҕаны бэҕит көрбүкүп буолуо. Олох кэтэһиилээх ыалдьыт кэллэ биһиэтэҥҥэ подкаспытыгар. Онон бу күһүн кэллэ. Идэһэ туда-сюда дьэ кыһыммыт чугаһаата. Онон бу студияҕа бу бастакыбытын муһуннубут. Уоннаттан Салгыы подкастарбытын устан хаҕылыбыт буолла. Оннан бүгүҥҥү темабыта биһиэхэ Триумф киинэ уонна биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха сирин биллэр көстөр артыыһа, режиссера Гаврил Менкяров. Ытыстыһа. Онтон туох чем баара буолла да отличник Индия тоже отличник культуры. Культуры. Республики Саха. Республики Саха Якутия. Спасибо. Лайкты турурун. Онна бу подкаһы түгэҕэр дылы үчүгэй көрөрүн мунаттан. Эсэнне регалия бар билинне. Жара. Бу соторутааҕыта бу Триумф киинэни Бүлүүгэ дойдубар тиийэммин презентациялыы, премьералыы тиийэ сылдьыбытым. Ол онно биир дойдулаахтарым олох сүрдээх үчүгэй маанылаан көрүстүлэр. Үс баһылык наҕараадатын ылан кэллим дии Бүлүү куората 390 сыла быйыл төрүттэммитэ. Ону юбилейный нагрудный знак туттардылар. Ону таһынан Бүлүү улууһун культуратын хайдыытыгар за вклад диэн мэдээл туттарды ииллилэр уонна нэһилиэгим төрөөбүт нэһилиэгим Чочу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо буолан кэллим. Айкы! Дьэ ытыстыга. Онно сылахан ытыстыга. Ото олох признание наһаа шей бу. Ото олох соһуттулар дии ханаада. Долгуйан алдым, сөбү соһуйан алдым. Тылым да хатан оҕолуйа буолан хаалбыта. Бу хаҥа осознавайдаан эрэн быһылах. Туох наградатын биэрбиттэрин. Наһаа шей дьэ. Хаһан эмит эмиэ оннук буоларын ини тэбиһиэхэ. Шей баайы. Кэбээйигэ бараһдьыппыт Сорат Хитс гастролга. Моисей Кобяковка эмиэ ол Кэбээйи бочуоттаах олохтооҕо диэн туох биэрэллэр булаа диэн. Онно эмиэ ханна эрэ били туох баайта. Трогательный баа ол это ханна эрэ били Хим бир онтон онно үөскүүгүн, онно улаатаҕын, онтон куоракка тиийэн движухалыгын, хамсанаҕын, онтон ол тиийбикин кэннэ туох баар харалаах үлэҕин барытын признавай дыыллара хайдара астык баайата. Түшү бая. Онно били обычно Бэйэбинэн билэн кэллэм дьону. Дойдум дьонугар махталым олох муҥур оһох. Сааһырбыккын кэннэ уотах була. Обычно манык просто хыртаххана чуть-чуть мотивация тиийбэт булааччы били тох туһугар вообще хамсана дьону диэбит курдук моменнарга тибики мөлтөөн ылаҕан батта хаддара ол оннукка холобура Баара яха булум яанны кулбат. Надгруднойгун лан кара хаҕын оннан все не зря, все не зря. Вот. Оттон мин Триумф киинэ киирдэххэ буллаҕына көрбүтүм. Көрөн бараммын бастаан хайда эрэ били Пинигин историята барар. Кырдык это спойлер оһох кэпсиэм доҕоттор. Спойлердан ырааммыт уже. Аты уже спойлер ди. Уже денер була это. Трейлерите бахта. А хаһан көрбүккүнүй пресс показка ду или Преска? Премьера ду? Преска. Нор ятына. Да? А. Уларыйбыт. Тугу уларыйбыта? Кэпсээбин что ли? Это быһып. Араардахытына кэпсээ. Отон тохчен Коркин Триумф тоҕо мин Коркин диибинин диэ, потому что съемка кэмигэр Коркин туһунан киинэ уһуллар диэн этэ, ол рабочее название Коркин диэн этэ хадыр онон өйбөр хаалаабыт. Триумф киинэ киинэни мен шөй диибин, сүбэлиибин туох кадера биле маннык масштабнай баҕайы историяны хайдах көрдөрүөххэ сөбүй диэбит курдук этэ миэхэ. Триумфу устан эрэллэр. Павел Пинигин баар, ол ким Роман ким Дмитриев баар уонна Александр Иванов туһунан история буолар үһү дьону хайдах антах барбакка да туора простой туох бюджета буолла дии хас бюджет то наһаа улахан бюджет буолбатах да не Голливуд же. Ну, конечно. Ага. Оны, и, и не российский. Ага, и не российский. Оно холобура кинотеатрга көрөн бараммын, ну, сделали. Сделали четко диэбит курдук. Холобура өссө улахан бюджет, өссө улахан хаччылаах, өссө үчүгэй подготовкалаах буолар этэ буолар. Вообще олох улахан хартыына буолар этэ буоллаа дии. Ону мин көрөн бараммын вообще типа таарыйыы зрители кытта касание полный бар диэн көрбүтүм онон көрөөччүлэр триумф киинэ сылдьан бэҕэтигэр хадары маннык позитивнай эмоция мотивация ыла сылдьыҥ уоннаттан саха киинэтин поддержкалыыр булахпыт поддержкалаан да диэбэх бэҕэтигэр даҕаны үчүгэй буолуоҕа. Дорооболорун. Я хамнаскабатыга. Эрдоҕоттор, ночная охота маҕаһын кэллим. Булчуттар ымсыырар тэриллэрэ манна баар. Именно тепляктарга, тепловой прицелларга, тепловизордарга хайыыллар спецтэрэ. Курдук араас тепляктар бааллар, прицеллар. Да, уонна бу мин бэйэм туттар техникам бу турар. DJI Osmo Action 4. Онтон кини хабыс саҥа версията тахсыбыта DJI Osmo Action 5 Pro. Олох чаҕылхай экшн камералар манна бэйэҕит бултуургутун, хайгытын, маннык бэйэҕитигэр память гына устарга бу билиҥҥи бириэмэҕэ хаамай топовай камералар бу тураллар. Уонна бу GoPro 12 уонна бу хабыс саҥа 13-үһэ эмиэ кэлэн турар. Онон бу почти балар тэҥнэр. King Hunter таҥастара бааллар. Уонна өссө биир спецтэрэ диэн буоллаҕына коптердар буолаа дии. Лично миэхэ бэйэбэр бу билиҥҥи кэмҥэ хаамай оптимальный хаос бу DJI Air 3 баар. Холобура булчуттарга радиус полета 8 километр, то есть ырааҕа төһө ырааҕы көтөрө диэн 8 километр көтөр уонна бу дальность полета хүрбэ километр диэн буоллаҕына биир батареянан примерно бу хүрбэ километры көтөр диэн. Онтон арый если бюджетныйдар бу маннык бааллар. Минилар, мавиктар. Миэхэ тепловизор туһунан кыратык кэпсээр мин үчүгдүк быһаарсыбат буоламмын. Тепловизор онтон араас көрүҥэ элбэх сөп. 39 тыһыынчаттан саҕалаан до бесконечности диэххэ сөп. 205 тыһыынчаҕа дылы обычно дьон ылааччы. Онтон куһаҕан тепловизор диэн суох сөп. Хас биирдии тепловизор плюстаах, минустаах бэйэтэ назначениелаах. Ону хас биирдии клиеҥҥэ манна кэллэҕинэ индивидуальнай консультация оҥоробут. Онно кини хайдах бултууруттан, тугу бултууруттан, хайдах местностька бултууруттан. Например, бу көрөбүт, Частота смены кадров 25 ГЦ диэн баар буолар уонна 50 ГЦ. Билиҥҥи аныгы булчут үксүн массыынанан сылдьан бултуур. Техника иһиттэн айаннаан иһэн атынан иин манна хатыы хаама сылдьар. Оннукка 25 ГЦ бассыбат. Информацияны герцовката кыракый информацияны успейтаан обработкалаабат. Ол иһин өскөтүнэн планшетынан либо телефонунан көрүөххүн баҕарар буоллахха 50 ГЦ-ны ылыаххын наада. Онтон да сыаналаах баай дьону манна тоҕо эмит рассрочка Сыаналаах манна тон моделиттэн көрөммүт рассрочка оҥоробут. Ону барытын на месте кэлэн ыйытарын, телефоммут тахсы. Оннуттан гарантията 2 сыл буолар, минимум 2 сыл. Өссө диэ. Ону полностью сопровождение оҥоробут, гарантийный гарантия ыларга если что көмөлөһөбүт сопровождайдыбыт онон оттон үрдээх үчүгэй үрдээх табыгастаах аныгы булчутка билиҥҥи кэмҥэ оттон көҥүллэнэр уонна закон быһыытынан онон сүбэлиибин олох үчүгэй Онон күнү доҕоттор, ночная охота маҕаһыыҥҥа кэлэ сылдьаарын булчуттар эбэтэр булчуттар кэлэн ардара подарок оҥоруоххутун баҕарар буоллаххытына эмиэ манна кэлиэххитин сөп. Манна аллара адрес таххыаҕа, центрга баар ночная охота кэлэ сылдьаарын. Аан бастакы оттон вопрос эйиэхэ туох буолла ди хайдах ити хаста киһи обраһыгар майгынныыр майгынныыр харайдааххыный дуу эбэтэр хайдаҕай дуу айыы буола буоллаҕына айыы буола буолаала буолаалаҕын диэбит курдук өссө ол ким Аркадий Аркадий Новиковка Алексей бу Аны Павел Пинигиҥҥа жестко мигиннигин дии хайдах олох как это бэйэн эми хайыгын буола соһуйаҕын дуу эбэтэр хайдах дуу Не секреттаахпын. Да? Вот он. Изначально майгынныыбын потом просто. Оннук туора уларыйаалар, трансформацияланалар им ботахпын буолла. Вот. Ну, ну, это бир просто оннук будаҕа Просто оннук түбэһэр түбэһэр туу хайдах туу билбэтим. Мин алҕас киирбитим бу проекка. Чиэнэтэхэ. Миша миэхэ туох ыытар бу биллэрии. Кастинг буолар диэн биллэриини ыытар. Онно били хин киэҥ аудиториялаах киһи диэн, табаарыһым диэн, поддержкалаа диэн көрдөһөр бу. Репост. Аа, кастинг буолар диэн баһаалыста бэҕэр таһаарара диэн. Ону онно аҥа билэбин мин киин устаара дьэн. Ээ диэ диэтим. Таһаардым, онно таһааран бараммын ыйытабын бу. Оту миин кимиэ дааны ханнык да уруулга бакын да диэтим. Ону ээ о эдэр уолаттары көрдүбүт диэтэ. Кимиэ да гынапыш что ли диэтим. Ону ровно кино уладьыбын эмиэ ол кэмҥэ. Ти була март апрель до. Март быһылаахта. Кино уладьыбын баттаҕым бытыгым үүнэн баһдьар. Кимиэхэ ти Алексей Семенович Романовка Мааппа хаар куйаар номохторо. Онно уладьыбын онно ровно эти леккастиҥҥа хаарыскалар баалар буо. Роман Дмитриев, Павел Пинигин, Александр Иванов хаарыскалар онно ровно Павел Пинигиҥҥэ майгынныыр ракурсу булан бараммын Тамар хаарска диэрим ыйытаам. Павел Пинигиҥҥэ майгыннааппын что ли этим онно киһим олох Хури да хурьер да хурьер батта. Эс хайдах. Аттыга жуу дебит олох. Кэлэр кастиҥҥа индете. Хадан кэлэр кыаммах тииммин. Хасыр да хэттеттен сбордаан бараммыт тулагыга бараммыт киэһэҥҥэ уһуллубуппа. Онтон дьиэбэр уоҥҥа уон бииргэ уон икки кэлэрим ба. Вообще кэлэр кыаммах Ото хас да күн оннук буолла уонна на все-таки кэлиэххин наада кастиҥҥа айын диир. Кэлэн хотя бы көстөн аас көрүөхпүт иһин этэ. Аны быыс буламмын тиийдим. Оны тиийэн кэлбиппэр Триумфка офистаатылар. Оны хаддары ыарахан баатыгар ааннаах ту хайдах төтө. Арыйахтан хадыраны күскө арыйан киирбитим. Муну олоролдор муну уккорум олор. Кода Павел Пинигин бээтне киирди атты. Аразы да. Батал киирен кэллэм. Кода дииллэр. Да, точно эм болар эбикин, оллар эбикин дииллэр. Да, хаан устан хаалыы диин. Бу биир ыйынан почти диэн. Эйс. Лоскайдер срок багас. Мин хаҥа уһулдан бүтэбин онно оччолорго инниим. Уһуллуккун наада. Уолтур уже дьарыктан аһайлар, дьарыктан аһаҕалыаххын наада иннит. Оны бир ый иһигэр формалааһын диэн дьикэй дии почти. Почти нереально. Атыгы дьиҥ нереальный. Это ол иһин араас өйдөтөм дьүшүй форма тийбэппин де. Онно этэбин ба. Биирдэ биэр, өссө биир көһөрүм биэр диибин ба. В принципе, туох баттаттан. Сменаларгын Аа. Вот уонна историята летняя история ба. Айыҥҥы ба. Ону буолуох. Именно схватка хыналарын уже устуохпутун надо, Москваттан эһэр. Зеленка, туда-сюда. Аппаратура туда-сюда. Ну, Ача бастан антон Антон халым да. Диэн бараммынтан олох түһүннээм де. Ити киинэ слоганын курдук күүс кыайарынан. Айга айга. Сүрэх баҕатынан. Онно төһө туохтаабыккыный? Эбиллээһин маасса өттүнэн биир биир хайаабытым ырбытым. Уже эбил итак эбиллен баһдердим олох. Ача качка диэн Тириинэн сыаннан халыйан баһдердим. Дьулуурга эми уһуллангын опыт баар буолла это туох өттүгэр. Ду бэҥ эми постоянно жартына жаанда. Ол кэмҥэ дьарыктаммат булаабы кэм эметер ол. Тиһин хайыһатыбын. Та билин уже поддерживайды дьабын формабын. Үөрэх буолбута эмискенник оруллаң астаха наада битте. Ман оптимальный хоҕуска сылдьаххана чугас чугас Ой диэтэхтэрин хараат уойааларга чугас буолар. Ыр диэтэхтэрин ырарга чугас буолар. Павел Пинигин обраһын толороргор хайдара Павел Пинигин хайдара маннык аурата ас мин били маннык көрсө да иликпин но хин би били видеоларын урукку тустарын да көрдөхө билиҥҥитин да көрдөххө хайдара маннык ауралаах баайде ону маннык кэситэҥҥин олимпийский чемпион диэн ынырык буолла дэ хин би кэсэтэҕин дии да консультация курдук онно хайдах тугу маннык киниттэн бээҕэр ылбыккыный маннык чувствуйдаан хин биир Онтон миэхэ ыҥырар Миша ыҥыран батан ба да сын дьарыкка точно кэлиэххин наада Пал Палыч бэйэтэ кэлэр иин ба ана аасын как раз кэлиэхпин эбиин уу хата тиийдим диэн дьарыктын арыттым дьарыктын артахпын олох тиргиллии бэйэтэ буолла Пал Палыч иһэр Пал Палыч иһэр көрбүтүм оо дьаас хааман иһэр эбит Здорово. Ол илиитэ билиирдээн олох кытаанах приемдарын көрдөрөрүгэр олох кыбыс кытаанах. Чемпион чемпион буолта. Аурата дьантан бир улахан киһи бу. Улахан киһини оттон улахан киһи курдук бир көссөн кэпсэтэн хата үчүгэй ол хайаабыта. Тобуру биэрэн кэпсэтэн билсэн онно ол киинэ оллаажа буоламмын бытыгым маннык. Оманан кэлэн оманнык уһун этэ. Ону бытыккын харбыйар эйин диэбитэ. А атын киинэ буолла дьабын. Приемнары чуубады көрдөрбүтэ, кэпсэппиппит, билсибиппит. Ону хаамай төһөбүлээбитим, ото онно туох алгыс курдук ылыммытым. Майгынныыр эбиккин диэбитэ. Добро Ала, добро биэрдээ дьэ. Кытаат. Тылын ылбытын диэбит курдук А махтал диэн баран тун. Түһүннэм дилер. Ча маннык наһаа маннык илдьиритэн алару маннык туох бадаҕа дэ. Наһаа оннук ото биримэбит атаммада туо. Мин мин бар кэммэр кини хоох кини атынан кэммэр мин атан кэммэппин диин диэ курдук. Хадыр маннык олорон токуйдаан көрдөххүнэ оннук буолуохтаах курдук просто по факту тиийдэххинэ итинник буолара буолуо. Срок жадай жадай буолла Вот да. Уже анара съемка бүппүтэ уонна почти неделя буолан баран дуу хайдах дуу съемка хаалынна икки съемка. Вообще жестко идея. Вообще киһи ну харах дьону үчүгдүк өйдөөбөт буолуохтаах иннигинэ инник кылгас бэлэмниилээх киинэ съемкалыыр диэн вообще олох айка айка героизм диэ. Ну ол блин нара образтан переключись гыныха надо было. Оннук по? Ону ровно хасты барбытым. Он Миша хасты барыма индирба. Хасты барыма дьарыктаныхын наада индирба. Ол минен тахтиеммин дьарыктаныам диим ба. Мына диэммин түөт киле бараан кэлбитим ол. Хасты бараммын. Дьарыктаммытын? Оттон бэйэтэ дьарык буоллай. Хаас сүгэ-сүгэ хатыы хааман. Ну да. Тугу хаарынан иин сылдьан. Итого хас смена оһолонун? А мин наһаа элбэҕи уһуата смена. Аха. Тыгинаада көстөр диоллаайаҕа. По сценарию инник да? По сценарию инник, аа. По сценарию инник. Өссө тустуу сменалара өр боостубут буоламмыт эбиллэн биэрбитэ. Үс период холобура биир периоду биир күн устабыт. Хасыратын киэһэҥҥэ ылы тустан тахаан. Ол тутус да тутус. Хапсыһыы да хапсыһыы. Аны аата били мин партнерум, оппоненым хахылыы өйдөөбөт, нууччалыы үчүгэйдик өйдөөбөт. Алтыһарга диэ. Өйдөһөргө. Өйдөһөргө өйдөһөр When I туох диэн буоларый? You need Окей. Окей диир ол өйдөөбөтөх буолар. Бартын аха диэн. Окей, окей. Уонна атын оҥорооччу. Өйдөө ырахан этэ. Оннура оттархалар бу. Чубадык бэйбэлэрин поддержкалаһаллар бу. Манна маннык гынан биэрэр, чону маннык гыныам инди курдук. Мин киһим кытта олох. Олор-олор кэпсэтэ хардыбыт. Олох ыарахаттардаах Олох табыллыбат. Киинэҕэ Дьулусхан Андросов бэкэньаабыт Аха. Онно холобура эн площадкаҕа таһын биир тохтаабытын ду маннык көмөйүн диэбит курдук бар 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 кэммэр көмөлөстөм де. Настройка чааһыгар уолаттары кыратык комментируйда. Элбэх кэмҥэ тэҥҥэ уһулуотахпыппа. Ити холобура сбор гыналар бар дьэ. Белоруссия стайки. Ити гыналарга тэҥҥэ уһуллуппут. Уонна Чурапчыга ити финал гынатыгар. Чурапчыга финал хада этэ? Хада этэ финал? Константин Постников били кинигэтин ууран баран барар де. Ол онно туруобут де. Ыраах. Умна сеппин вообще. Сүгүр хыннат. А ты титюн пресс показкатын диэстинде. Ол иһин хаддара уна эппэтин дедуга тутугатын. Эссе бары ханады кудук булаалар. Онон пресс показка көрбүттэр. Өссө көрөрүм. Өссө хоһутта бары ханады битте. Онтон Манник короче эти тэҥҥэ баар кэмнэрбэр били туораттан химби көрөм ба. Маннык гына хаайбабытын диэн тиэмин сүбэлиибин, амалыыбын. То бэйэм өйдүүрбүнэн, ону ылынар буохталыналлар, оххуллаах оххуллаайта. Кини холобура Дьулусхаҥҥа даҕаны сүбэлээбитим, кимиэхэ Хэмэҥҥэ, Роман Дмитриевка эмиэ бэйэм күүс кыайарынан эмиэ сүбэлэрбин этээхтаабытым. Туохха тэҥҥэ баар тиийбаахпыта. Коркин стената инди тэҥҥэ дьартына инди кудук баар тибаахта. Ду интусуспасту куттуне. Э монтаж коннук буолаа. Очо атын атын күннэр этэ Атын күннэр. То монтажка даҕаны тэҥ курдук көстүбэтэ. Биир күн курдук көстүбэтэ. Ээ да. Маннык по частям дьэ. Онтон киинэни көрөн бараҥҥын бэйэҥ үлэҕинэн сыала маннык как артист довольныйгын дуу банально хоҥосуйдук конечно ону типа шебин а чокканьаата мин диэбэтиҥ буолуо сыалам онтон оннук туох чувствоны аҕалланай бурулу онньооҥҥун миссия выполнена Ата баарын эппитин курдук күүс кыайарынан онньоотоҕум дьэ. Билин кэлэн иһин бүтүү доларыппаккын. Онно ол били формаҕа өссө үчүгэй формаҕа тиийиэхтээҕим диэн кыһыйбытым билин да баар иһин биир. Көрөн бараммын эмиэ ыйыакка диэн Чуть-чуть кыһыйар анаа баар аа. Тиийбэт диэн дьэ. Ону билиҥ. Ото Пал Палыч бэйэтэ эти Олимпиада кыттарыгар олох вообще сухой этэ бу. Мин эмиэ оннук сушист буолуохпун баардаам дии дьулуурга курдук. Дьулуур хааны сухой этим дии. Ол оннук форма тиийиэхпин баардаам дии. Онон баран ол именно били суруга кыракый буолан Да, биир ыйден жиге. Табыллыбатаабы. Еще дьарыктана дьүтүм этэ боллар, съемка хуата боллар конкретно тугунан дьарыгынан ол подготовканан эрэ дьарыктаммыт ол биир иһигэр да тиийиэххэ эбитэ. Игинэн еще дисциплиналаах, режимнаах дьарыгынан. Ну именно били ол атын үлэлээх буоламмын табыллыбатаабы. Онтон баар ону көрө олороруммун. А так это көрбүт дьон сөбүлүүр. Үчүгэй дииллэр, олох оруобунаан дииллэр, майгынныгын дииллэр. Аура диэби кылы ауратын таппыккын дииллэр. Да. Характерын таппыккын дииллэр. Короче, баһаарабба. Вот инник тиим буолахтана шейбо. А так в целом инник бэҥ онньаабыт үлэлэргин төһө көрөҕүнүй эбэтэр башы мындык пуф. Наһаа көрөбүн, именно көрөбүн. Үөрэтаҕын дьэ. Көрөммүн, үөрэтэбин, анализтыыбын аа. Инник оннан Дьикти хаас мехамы хахилинэтин хөбүлүүр кинем ол оннотон онньаабыт оруолгун олох башы хөбүлүүмүн аҕай. Онтон онну ме Хаддар олох тохтардаахпын туох бар? Маннык үннүмэтэн ньиҥгинэмэтэ диэн. Аа, Инник кыммаккабын диэн онно мэлбэхин бир. Ото билигин матерой буоллаан дии. О хаҕана студия этим барды да. Онно хаҥа бүтэрэн дьыбыта. Э, хаҥа бүтэрэн баран. Онно хаддер олох Бүтэрэ иликпит төрдүс курс. Аа, студент этигит. Аа, студент. Ити киинэ хаддера туох паайыгын дьыла. Ыраас били кинигеттен түспүт персонаж курдуккун дьыла. Ах, маннык болохтаах хырдык коммунизм тугар энде паало кинигеттен түспүт били правильный герой курдуккун де. Ато киниге геройун онньотаам. Оннук көрбүт буоллаххына үчүгэй буолар. Аха, олох вообще ол маннык хараза табар персонаж хаддара. Чоккой. Айыы уола билигин кэлэн көрөҥҥүн Эмиэ баар. Бар дии. Бар Москвайгынааһын бар дии. Аа, майгынааһын да. Аха, ото вообще маннык именно харай харайынан бута именно били хаддара обраһы биэрээһин диэн этэбин. Короче. Итиннэ интернет вайбле бар бу эмиэ. Бастыгын аага туох диэн передача бар этэ. Один в один. Көрбүтүн да? Көрөөчүтэ. Ол ол атын канал кene. Атын канал кene. Ол один в одинге гримненен бараннар именно били характердарын диэкалы характердарын, походкаларын ин үтүктэн бали маннык пародиялыыллар этэ. Тэ били куһаҕан пародия курдук буолбакка именно оруобуна түһэр. Оруобуна түһэрэн көрдөрөллөр бу ырыһыттара. Баар да ырыһыттара, суох да ырыһыттара. Ону ол передачаны көрө-көрөбүн мин эмиэ инник майгынныахтаахпын айыы уолугар диэн. Миэхэ материаллаах карт биэрбиттэрэ. Онно концертара, дьиэтээҕи съемкалара, ахтыылар, маннык статьялар иин бөҕөтө бааллар этэ. Ол ааҕан үөрэтэ-үөрэтэбин. Ол передачаны көрө-көрөбүн сиэркилэ иннигэр маннык биилкэ быһах ыйын тута-тутабын турар үҥкүлүү этим. Маннык Пластикатын. Пластикатын аа дьиктим. Ханна күллээх батаатынар да бастаан. Кинини шубайбын көрдөхпүнэ. Ну, орум оннук түһэрэхтибин, ону миэнэ күллээх баа буолар. Онтон иһин ол репетициялаан репетициялаан дьарыгыран дьарыгыран. Оннук холобура ити оруолга киирээһин диэн булан булаа ди. Ото обраһы оҥорооһун диэн буолар. Бу бу образка оҥорооһун холобура ити эн бэлэмнэнэргэр конечно арааһынайдаах буолар булаа ди бу линкор триумфка биир диэбит буоллахтарына айыы уолугар инник холобура хеккел иннигэр бэлэмнэнэбин диигин де инник периодун төһө төһө маннык түргэнник киирэҕиний диэбит курдук ити туохха о пластикан хуоҕун төһө түргэнник баар оҥороҕунуй чэ грубо говоря. Онон биир бэйэҥ өйдөөбөккүн ону бу дьэ киирдим диэн буолбат им биир. Били көрдөххүнэ майгыннаабат курдук онтон дьон этэрэ майгынныыр диир. Ону ол иһин бииринньэ точно бу кэллим, бу кэлбитим индия кыаҥ оҕон биир. Холобура дьэ бу триумфка эмиэ майгыннаабатым быһылаах индия сылдьар майгынныыгын дииллэр бу. Не били туга оһох. Кэмэ Шоколада оҕа. Ханан эрэ ол тиийбиккин дуу, тиийбэтэххин дуу, хайдах дуу дьон хайдах көрөрүнэн, хайдах ылынарынан быһылаах. Ону бэйэҥ көрөргөр ол ылыммат курдуккун, эмиэ даҕаны ол дьон этэрэ сөп кур дииллэр. Ону ол холобура бэйэм майгыннаабаппын дии саныы-саныыбын ол репетициялыыбын ба. Кэргэним майгынныыгын диир. Чоҕуна маннык ыйытыам ини. Холобура ролл биэрбиттэр. Ону эн күн аайы ону били кыратык кыра-кыралаан ханыы сылдьаҕын дуу эбэтэр маннык Аа, эбэһээт. күн аайы Эбэһээт, аа. дьартынаҕын. Сылдьарын тухары үлэлии дьаанын биир төбөҕүнэн. Токкуйдуу дьаан. Оннук, оннук, оннук. Аны холобура тугун иин. Ото санан туох барар? Анализтыыр исследовательскай үлэ барар. Внешний туохха холобура образ. Кстати, бу оонньообут кинилэринэн эрэ эппэппин холобура спектакльга эн онньуурга эн санан персонаж бар, хаартыската бар. Ол хаарыскаҕа холобура хайдах майгыныаххын сөбүй диэн көрөҕүн, онно муннук тутта сылдьар эбит иин диэн холобура көрөҕүн. Тоҕо оннук туттуон сөбүй? Баҕар тииһиттэн кыбыстара буолуо. Ол иһин туттар привычкаларын аалбыта буолуо. Эбэтэр наар ыллыырыгар маннык ыллыыр эбит. Оннук гитаралаах туран. Ол тоҕо маннык ыллыырый? Наар хантайан ыллыырый? Талахтаах ыллыы үөрэн аабыт кини. Онно талаҕын буруота муннутугар киирбэтин диэн онно хантайан ыллыыр. Онтон да привычка булаабыт диэн. Холобура инник курдук исследовательскай үлэ барар. Буолуон сөп диэн оттон. Да-да-да. Буолуон сөп диэн. Сөп дии. Де. Оннук хайааҥҥын бэҕэр ол привычкаларын киллэртээн бараа. Оннон мантаҥыллан тахан баран баран дии. Ну да, четко дии. Ол иһин холобура персонаж толкуйдуурга инник били туох чинчийэр үлэ курдук ба исследовательскай. Онтон маннык эйиэхэ сценарий кэлэр уонна образкын вообще көрбөккүн инди курдук баабы да. Ото дьулуур холобура оннук этэ бу. Онно дьулуур эмиэ миэхэ биир ый диэбиккэ эмиэ биир ый баарыгар бэриллибитэ. Биир ый баарына эйиэхэ биллэхпин хэптиэжа. Алта ый мен атын персонажка бэлэмнэммитим. Денис буолуохтаатым ба. А ити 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 же киинэҕэ. киинэ иһигэр антагониһа буолуохтаатын диэбит. Аха. Ту антагониһа онтон бүтэһигэр диэки табаарыһа буолар бытта. Ол Денис буолуохтаатым, но баттахпын уһатан маннык дырыа диэн эрдөрөөрүн адьаха уһатаҕай бэлэмнээх дибитим. Онтон биир хаалбытын кэнниттэн дьулуур буолаан дээстэхтэрэ дэ. Эс, диэн уже эмиэ ол исследовательский үлэм бардаҕа дии. Ачыкы кэтэн баран чинчии үлэтэ барда, но мин главная задачам бастаан бэйэбэр туох диэн турарбытым. Дьикти хаас Гасаныттан уонна Айыы уолуттан атын обраһын оҥоруохтаахпын диэн. Онно хайдах гыныахпын эбит. Ладно, спортсмен. Батта. Гасан даҕаны Чоно ити үһүс главный үһүс киинэҥ да главный роль буоларын. Бөртөлүөт баар онно. Аха, аха. Аха. Онно ариятын хаҕыс. Ол бөртөлүөккэ майгыннаабата буолуо диэн мин уже уверен этим хаддара. Били бөртөлүөккэ элбэх текстейн хоох. Улаханна хаҥарбат. Хыджар хайырба. Де. Онтон айыы уола даҕаны Гасан даҕаны хаҥараллар, хайыыллар, короче, элбэхтэ маннык монологтууллар диэки монологтууллар ба. Ону итилэргэ майгыннаалан хөп диэммин бэйэбэр балартан атын обраһаҥ оҥоруохпун наада диэн актерская задача турардаам дьэ. Онно ол токуйдуу дьаарыммын сыымайдааммын ити тугун хайыыбын ба. Персонаж, вымышленный персонаж, биографията бар бо, оҕо сааһа. Били отчима, нуччар тыаһа быыһаары тимирэр де. Ол раз ийэтэ эмиэ оҕо ыртаана суох буолар. Два. Короче, детская травмалаах. Травма. Ага. Ол тем более көрөн турдаҕына уга быдьанара отчума. Кэлэҕэй буолан эбэбит диэн. Валентин Макаровка тиэммин этэбин бу. Бу уже хасын устаары дьабыт. Кэлэҕэй буолар да диим бу. Кэлэҕэй оҥоробут да диим. Ону толкуйдаан ба э хайда эрэ дии. Это главный герой кэлэҕэй буолар, итэҕэс буолар хайда эрэ диин диэтэ. Эс тоҕо нормально бутахта инним. Көрүү ханан көрүү оннук детскэй травмалаах туохтаах короче оннук шоктаах болун хапыллаа дии. Ону били сорох ыналарга туох да хаҥарбакка турар моменнара им бааллар. Ону оправдывайдыыр диим бу. Тугу эрэ этээр этээри гынан успейдаан эппэккэ хаалаалар иин короче диэбит курдук. Ону токуйдаата онно ча асын съемка боробулаан көрөр диэтэ. Прям в моторе. Хорошо. Кадры. Мотор буолла. Съемкалаатыбыт. Онно хас эрэ дубльлаатыбыт иин буолу. Онно снято диэтэ короче. Оны тиийэн ыйыттым. Кэлэҕэдиири нормально диэтим. Кэлэҕэдиэтиҥ что ли? Аа дедим. Доктора, өссө көрө-көрө хобоҥ эрэ Көрдө онно. Ээ, үчүгэй эбит. Кэлэҕэй буолар эбит. Аны кэлэҕэй буолаабыт дьулуур. Истибитим аана. Тити холобура ол хаарцка ди хаарцката хоох персонажа ити холобура мен нук Де, биографиятыттан биографиятыттан таһаарык хаабын ди холобура. Туохта хайдах тугу иден ми анализтаан чинчийэн. Онньургар бээҕэр даҕаны өйдөнөр. Онтон интэриэһинэй буолна онньурга. Бээҕэр интэриэһинэй. Просто маннык сылдьан баран текст саҥарар буотахпа. Туора туохтаах булаан бу. Багажтаах. Де. Иджа хаджар туора бындык. Ага. Историялаах булаан. Типа пустой ботах булаан диye курдук була бу де. Она шөй бай шөй бай сыһын осанын үлэҕэ диэби курдук. Онто туох ыйдааммытым. UFC оонньоочун да PlayStation-га. Но аһара утах. Бидде миде туоттар онньулары булахтарына. Олор сара диэн марамын кырбанан бааты түрү Аны мин эме кырбанан кырбанан хин кырбаммат боллум. Онна бу биһиэхэ реклама интеграция бар. Кадзилла диэн игровой приставка уоннаттан туох бар диска таһаҕалаан барыта оонньууга сыһыаннаах шөй баҕайы Дьокуускай куораппытыгар маҕаһыын баар. Онон бу UBC UBC бэсиһэ FIFA 25 хабыс саҥа уонна бу Хогвартс оонньуута бу эһиэхэ бу маннык курдук дискалары хабыс саҥа броулу сылдьар оонньуулары бэҕэтигэр атылыһыаххытын сөп уонна эбэтэр там подарок оҥоруохха сөп буолаа дии. Онон Кадзилла маҕаһыын бэйэтэ хайда эрэ бүгүн бараһартым онно үчүгэй баҕайытык ремоннаммыттар. Олох дууһалаах баҕайы маҕаһыын. Онон күн доҕоттор Кадзилла маҕаһыыҥҥа тиийэ сылдьын PlayStation, Xbox, Nintendo араас барыта бар. Онньука сыһыаннаах чисто барыта. Она обязательно тиийэ сылдьын. Ссылкалара манна аллара баар буолуоҕа. Онон Кадзилларга уруй уонна айхал. А так ити оролго бэлэмнэнии өттө чөкө дьэсэ тохтох лайхактар бааллар холбут. Это бартын кэпсээн. Сэлбэх чэжигэ. Бағар атынан мастер-класс иин тирием ди. Де. Аны банна Интересах дьон бар буллааны. Де. Ата бу бу даҕаны дьиҥэр бөҕөттүм буллаа де. Ити Ити кырата. Мин били биирдэ Маҕараска сылдьабын. То Маҕараска Маҕараска маттар Маҕараспын. Ол иһин дьикти аасайы чугас сыппата. Аха. В целом киинэ курдук чоккой бу. Оһоҕона мин киинэҕэ чугас буолуом да диэн хоҕото буоллаа де. Хаас класскын онно? Эдэ студент ду. Э, оскуола этэ ду. Короче, площадкаҕа хо тиийбэтэҕим. Онно Маҕараска сыртахпына студеннар кэлэллэр үһү диэн буолла. Онно дьэ тиийдим, аны тиийбиппин кэннэ студеннар нүөмэрдэрин быыһыгар дуу, хайдах дуу эһиги КВНскай нүөмэргит баар этэ. К-17 этэ быһыылаах. Онно эйигин бастаан көрбүтүм. Короче, ваши впервые в жизни сценкалары, менюхалары гастрол курдук Гастрол курдук, аха. Онно сыһына охте. Дьикти сааска сыһына хох. Данны күлдэртээсиң ана. Вообще олохха тожҕа киһини дьиим булла Олох били мин оһаҕына Comedy Club-ынан иин тохтуу сылдьабын, иирэ сылдьабын. Гарик бульдог иин диэбиппай. Онор ону ол киһи бульдог курдук ола бэртэлиирэтин ола. Пау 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 аны хана точкадаах киһини диибин булла Онтон бу типа уже улаатан биссээн уже типа маннык бииргэ билсэрбиттэн олох астынабын аҕай. Эһиэхэ киинэ эйгэтигэр чугаһаабыппыттан астынабын аҕай. Уонна то инник личку эппэтэх буолаам диye. Но вообще жесткай КВН КВН чааһын кэпсээр ити гастрол кэмнэригэр вообще хайдах барбыта ити хамаандаҕыт Вот эти Ити студ лига, студенческая лигаттан таҕыстаххат дии. О, Саха КВН. Саха, Саха КВН лигата бу. А, ваш ыччат лигата дии. Ага. А. Ото студенческая диэн буолар. Студ, яна студ болу дии. Ол хаана наһаа арахсыбат этинник. Аҕайах ата бу. Ача яны Студенческая лига диэн туох баарта? Нуччалыы КВН баарта. Уонна саха КВН баар этэ. Ыччат эбит ыччат. Аха, ыччат. Онно ол студенттар дааны кытталлар, улуустан холобура ыччаттар дааны кытталлар этэ. Ол биһи уһаттыс корпуска олоруппут айгиилар. Биир этээһэ институппут СУФУга арендалаан, снимайдаан олоруппут дии курдук. Ол олордохпутуна бастакы курспун мен. Онно кастинг буолар үһү, короче, уһаттис корпус концерт оҥорон гастроллуу барар. Онно онно ким ыллыыр, ким үҥкүүлүүр, ким туохтаах короче санан түһэн көрдөрөр үһүгүт инним. Аа, да инним. Ону олох этээс барыта айгыылар буппа. Ол и так онно барыта артыыстар, үҥкүүһүттэр, ырыаһыттар бу итак. Аа. Ону ким ким эрэ түһэр ким ол этээс иһэ барыта ол туһунан кэпсэтии буолла. Эн ырыттын да кастинга, эн ырыттын да индия көрдүк. Эн туу көрдөрөҕүн, эн туугунаан индия көрдүк. Ону дьэ түһээт дьэм диэммин хоһум уолаттарын кытта түстүбүт. Түһэн көрөбүт ба. Кыһаллыы бэт кимнээх күлүүлэр хайыыллар индиннээх курдук ола били. Стань звездой, фабрика звезд индия курдук. Жюри жюрилар рейн. Аны жюри ортотугар биир кыра киһи олорор рейн. Кэлин бүтүн бырахмыам ба. Абба нук бу. Уже туох ба, иккис курс банна. Ону көрөсө мин точно хайаппын өйдөөппүн. Ыллаабытым мин быһылаата. Ыллаабытым уонна сыаҥканы короче маннык туох курдук стендап курдук кэпсээбитим. Монолог курдук. Монолог курдук аа. Уруулларга арахса-арахса короче. Кэпсээбитим, бүкүллэртээбитим уонна ол сыаҥканы же туруордахпыт дии. Ол эн көрбүт сыаҥкаҥ буолан сөп. Гастролер диэн сыаҥката да. Быһылаата. Икки киһи этэ дуо? Кыыс кыыс кийиит аҕалар онно ол. Бу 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 бу. Эн батяҕын. Мин батябын аҕабын. Ону ол уолум кийиит аҕалар. Ону ол дьэ баран яр көмөлөс Во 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 во. Отойум ханта жааны иһин. Хонтаар таһдьабын иннин. Ээ, хонтаар, хонтаар ханныгый бэйэтэ да. Хонтаар бэйэтэ дьэдэр дьон хонтаарга дьон бөҕөтө. Эй, концовка танныгыра да? Ху оннук кыыс аҕалаан айаннык буолан иһэр. Аа, бо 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 бо. Дьону тугул элилер ин ийэлээхпин эрэ ин. Ээ. Бо бо бо. Иэҥ иэҥ тугул эһэти кулукка илдир. Ээ. Ким диэн иэҥ ин. Онто уолун ыҥыран баран этэр бу. Да, эти балтың эбит ин. Во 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 во. Хайамын эдэр дьон ин диye Ону Ияр биллэрбэкээн таһараҥ эбис ин диye. Онтон атын кыһаҕалар онно Чабаран ияр көмөлөс ин диирим Онно тойум хатта жааным Чурапчыттан ээ Чурапчы Чурапчы дьон бөҕө булла Чурапчы ханныгай дириҥэ ээ дириҥэ дириҥэ да бэхтээ дьубутум дьонуҥ туох үлэһиттэрэ ол дьомон короче диалог барар онноннук үстэ да түөттэ да короче туох буолан иһэр ол эдьииҥ эдьииҥ диэн буолар иһэн кытта билсэ илик этибит иин диэн курдук онтон биир случайга балтыҥ иин диэн буолар эс хата балтыҥ диэн мин баар этим да онтон ол таһаарар уонна бүтэһик случайга ийэтэ тахан кэлэр Хайа бу эмиэ туох буолла хайдах бу кыыс аҕаллаан аайы үүрэҕин ду хайыыгын ду диэн оту аҕа батта диэн уола айманар ону аҕата куотан алар онно ийэтэ уолун кытта иккиэн хаалаллар ба аҕаа диэти аҕалбыт кыргыттарым барыта кини оҕолоро эбит инди ону о сатана гастроллуу баран баран чааны инди ону чааны онно аахайма эн кини оҕото буолбатаххын Олох от А до Я да бүтэһигэ концовката дандабивката күүскэ барар этэ дьэ Бэҕэ токуйдаатыгыт О мин ханнары аахпытым да көрбүтүм да эрдэ. Онно ону кэлэн кэпсээтэм дии, онно ону туруордахпыт дии. Ну, вообще жесткая тохта структурата. Железобетон де. Даже блин каса. Онно баша жесткий күлүпүттэ вообще. Олох бомбаҕа тете да. Онтон устунан чоҕуна КВН. Аа, устунан КВН-на бардахпыт дии. Онно КВН-ларга эмиэ миниатюраларда этибит, радио диэн миниатюралаах этибит, онтубутун дьэ Хаҥа дьыл диэн миниатюралаах этибит, ол багажпытын илдьэ детсадка кэллэхпит дии. Детсад кылаапка онтубутун эмиэ көрдөрөр этибит. Онтон туох били мин КВН-ҥа ньурайдахпына агихилары КВН-ҥа ньуулларын көҥүллээбэттэр. Инди кудук баар этэ. Оттон оннук приказ курдук буолбакка эрэ Устнай диэ. Аа актерскайга үөрэнэр буоллаххына КВН-ҥа кыттыахтаахан диэн туохтарбыт преподавателлэрбит боболлор этэ. Бэйэтэ туспа жанр бу. Туспа жанр, онно бэйэтэ туспа эмиэ ирдэбиллэрдээх диэбиккэ ирдэбиллэрдээх буоллай онньууга манера игры. Кыратык ажынаҕаппа. Ол онно онньуу үөрэнэ аллаххына эн драманы онньургар уже ыарахаттары көрсөр буолаҕын. Индинда диye курдук буолалаан бу. Тугу хаҥаран көрө-көрөн индинда инди. Короче, туох бараалар уже. Кривляние не Аджаны диye кел аджаны барар бу. Драма артист буоларгар мэһэйдэһэр бээҕэр барьердарын оҥостон ааһан бу. Оннук. Ол иһин ол ону өйдөөннөр преподавателлэрбит боболлор этэ бу. Ону мин ити уһаттис корпуһунан через кыттаалым. Типа общага бар диye курдук буолалаан бу. Нагыттабын, но өссө онно кыттаммын мистер КВН буолаалабын. Ону мистер КВН буолаабыппар буоллаана оччотооҕу миссия Якутияны кытта хаарска түһэрэн бараннар Айкы. 14 февраля акция оҥороллор буо тюльпан диэн. Туох бар куораты биир гына плакат пээн ыйаа биһэллэр. Аа, мин онно мисс Якутия. Айкы. Ону преподавателим көрөн билээһэр буо. КВН-ныыр эбиккин диэн. Кайф ты ажаанда. Ефим Николаевич Степанов онно мөхпүтэ, күүскэ мөхпүтэ олох. Билин да өйдүүбүн. Айкы. Мин артистка туттарсаана хатаабытым де. Агикига. Ону ол Короче, били камерный зал баабыта. Ол онно тохтууллар буоллаа де. Били экзамен туттарааҕы гынын диэбит курдук. Ону мин тиийдим, онно тиийбитим Хаютановтаах иһин бары маны шортик хара футболка иһин диэбит курдуктар. Мин акаары бүрүүкэ, рубашка, галтус иһин буолан тиийдим. Билбэппин була онно тиийп били актерскай доктор буолуохтара диэн. Ону миигин манны көрдүлэр уонна хайааччыгын дииллэр буолааны КВН туда-сюда индиибин буолла диэн аа аһара хыанаҕа сылдьаабыт туох эбиккин индиэбиттэрэ короче ыскытыга бар диэситтэр Борту булаабыт кэнниттэн. Аа, бортуя. Онон бүппүтэ актерскай тугум карьерам. Онон Мин эмиэ борту буолбутаҕа кэллээм дии. Айкига. Самодеятельностька үттү буккуллубут. Олоҥхолуубун, оһуохайдыыбын, ити сыаҥкалыыбын, КВНныыбын. Ону олоҥхом баа баян. Миигин эмиэ орох преподавателлэр хайаабатахтара. Ылыахтара, маҕарбатахтара. Диэ. Кэлин билиммиттэринэн. Миэхэ бу ханаатахха мен мөлтөх өйөппүн. Буорту буолбут оҕо. Били эн уже туохтаах буолаалаан бу бэйэҥ. Өйдөбүллэрдээх буолаалаан бу. Правила сцены диэбит кылы эмиэ правила игры, манера игры бэйэҥ уже туора өйдөбүллэрдээх буолаалаан, онон туолар гына сылдьар буолаалаан. Онту кинилэр буолла этэллэригэр өчөһөр буолаалаан. Короче, бэйэҥ били Тоһотарга ыарахан. Туох на подсознательном уровне. Да, да, да. Оннук оҕону кытта үлэлиир быдан ыарахан бу. Чем тугу да билбэт оҕо кэлэр, ол киниэхэ эн этэҕин, кини оҥорон иһэр. Ыпыраас Оннук үлэлиир легче буоллай, чэпчэки буоллай. Ол ол буорту буолбут оҕоҥ уонна эйигин истибэт даҕаны буолар бу. Эс мин маннык гыннахпына үчүгэй күлээччилэр дии диэбит курдук сылдьар бу. Есть такое. Мин вообще оннук курдук этим эмиэ. Уже буорту буолан аабыт. Чэ мин тугум суоҕа да. Чувство ритма хатаанын күлээбэт этим уонна ник олоҥхо хоһоон индиэнин вообще суоҕа да. Баһана справедливо. Индиэн. Тугу да кэлбиккин. Бэтим просто артист буолуохпун баҕарар. Короче, били киинэҕэ сыһыннах буолуохпун баҕарар. Ты билин устаҕын бу бэҕин. Аа, ты билигин интигам режиссер диэн хоох буолла дьонно. Режиссер кино диэн хоох буолла дьонно. Оны идэбэпин буолла дьоннук диэн. Типа режиссер буолуохха хөп диэн башы төбөбөр да баппат этэ буолла. Ол иһин ол артыыска бара хатаабыппын. Онон билигин дьэ хуу диибин бу. Хуу диэн оказывается режиссер буолуохпун баҕарбыт эбиппин диэн курдук. Былаанам бу. Онно тохтаҕына адьахай этигитээһиги олох улахаттар булахаччы, муну уже биллэр көстөр дьон булахаччы. Хайааппыты. Онто маннык лестницаҕа иһин маны ааһан иһэн көрөҕүн иһин була ол Гаврил Макаров дьэрин ини кутун эһигин. Э, хас сыллаах ол? Мин хаска да кирихинче уон уон уонга бүтэрбитим. Э, сонно Гаврил Макаровин диэн билбэтин. Эс билэр билэр этим эйигин. Да? Уже көрөн билэбин була. Как минимум ол выступайдаабы күнтэн уже билэбин була маҕараска. Просто билики индия курдук бутахта. Э, суох билэбин була. Эйигин билэбин, бэрээжилээҕи билэбин. Аты бэрээжилээх билэллэр бу та. Эн аны биллэр этин, биллэр этин. Да? Мин иккитинчи уонга аҥа уһуллубуна туохха көҥүл боотурдарга. Очоҕуна кыбыынан билэбин да. Була. Ити онно Дуран Боотур диэн билэлэр бу дьон. Мин ол Гаврил Манкаров диэн кэнники бу Дьулуур кэнниттэн биирдэ ааттыыр буоллара. Айыы уолун кэннитэ айыы уола этим. Очоҕуна үөрэнэ сылдьаммын буолуо. Эй, айыы Мин Агикигэ киирдэҕим дискыдыга. Уонна онно сылдьаммын көрөрүм буолуо чайыгын. Оннук буолуо, скорее всего. Биһи онно мин заочно киирбитим ыскыдыга. Оннан кырыттаҕым дьэ. Хаамыйтын детсад эрдэҕинэ аатырбыт вирусный туоххут. Ону ханаан кэллим били. Абааһы күүһүлээтин. Парикмахер да. Ини кырдык момент Ити дьиинэн Үстүөпэлээх бэрээдьэ иккен онньуур туохтара. Миниатюралар этэ. Онно ити Этигэн хомуска дуу ханна да оонньообуппут титарханар видеота. Онно ол Үстүөпэ уһуоҕар дуу хайдах дуу мин оонньообутум. Дьиҥинэн эрдэ кини кинилэр иккиэн оонньууллар этэ туохтар этэ дуэттар этэ Онно ити ити түгэҥҥэ мин оонньообутум титархан аалар. Мунна олох бэттиэмэ булгунньаах иннин. Авааһы күүлээтин. Ити ити импровизация это да? Алгас бабыта ду по тексту баар да. Дөпүн дааны. Хаддах бите буолла. Ону күлэн тоҕо барар буолла. Хатара импровизация курдук батта. Оннук быһыылааҕа. Эн кэтэспэтэх эттин курдук. Айгы. Дьэ, холобура үөрэххин бүтэрдин, онтон Саха театрыгар үлэлии Олоҥхо. Олоҥхо олоҥхо үлэлии. Олоҥхо театры киирэбин. Онно Олоҥхо театр, Олоҥхо театра уонна Саха театра оччолорго Саха театрын дьиэтигэр баар этэ. Иккиэн. Олоҥхо театра, Саха театры баар этэ. Ол иһин былаана ыһыынабытын үллэстэн үлэлиир этибит. Аҕа театр репетициялиир, онтон Олоҥхо театр репетициялиир диэн курдук. Ол иһин совмещайдыырга это иһин табыгастаах этэ. Ону миигин Аҕа театрыгар Потом маннык хадара сылдьаран массовкаҕа иһин киирэн аҕалаан иһин кыракый оруолга киирэн аҕалаан иһин ата гүллээбэккин бу Аҕа театрга. Онтон Аҕа театрын директора Анатолий Павлович ыҥыран ылан баран эн усанан биһиэхэ ставка аҥаарыгар үлэҕэ киирбэккин да диэн предложение биэрбитэ ону а давай диибин бу как раз ровно хаҥа үөрэх бүтэрэн дии снимайдаан ыал буолан оҕолонон олорор киһиэхэ хамнас наада буо хамнас оччотооҕу хамнас олох бычыкаайа этэ гынан баран наадалаах оннук короче икки театрын үлэлиир булаабытым аҕа театрыгар уонна олоҥхо театрыгар онтон олоҥхо театра аҕа театрыттан көһөн ДК-ҕа барар 19 сыллаахха уонна короче оччолорго эсэдо или биир сыл иннинэ эсэдо даже совмещайдыыр бобуллар диэн булаалар хотя тал диэн булар хаха халаанду олоҥхо халаанду именно никта анытын олоҥхо диэтаам диэбит оҕордахпыт олоҥхону дьарыктаммын буоламмын дар олоҥхо ордук чугас курдук Онтон билигин холобура ити здание тутулла турар батта. Онно бар булаҕатта. Онно тиийиэхтээхпит, күйүөхтээхпит. Отдельный сцена барта баар анна. Обязательно. Театральный. Айкы, ача вообще токкут арыллан берер бу возможностьтаргыт. Онтоннук бу. Вот көс. Бэбир олох кэтээҕэ айдыбыт. Ди хаһан кириэхтэ? Эһил. Бу же эһил. Бэс сылга. Хаһыс тугар квартал? Ото көрөөччүгө келер сентябрьтан сентябрьтан октябрьтан аа уже көрөөччүнү уже буолар көрөөччүлэр киирэллэр. Бэйэбит оттон бастакы кварталга уже тиийэммит үлэлээн хаалыахтаахпыт. Репетициялар, освоение Ол бу кэлбит площади буолуохтаах. Сыаната иһин олох маннык хамсыыр бу. Аллараа түһэр үһэ атаххар иһин буолуохтаах. Режиссердарга олох чоккайба. Фантазия диэн надо. Аха. Де. Бар маннык нелепый хоҕус вопрос буолуха. Мин Бу Саха театра уонна Олоҥхо театра Олоҥхо театра били сыала-соруга маннык мин биирдэ да сылдьа Бырастыы гынын. Ыҥырарын. Атын ыҥырыыта туох кэлиэххин. Аты вот Саха театрыгар даҕаны олох аҕыйахта сырыттым. Ито ыҥырыыннан, көрдөһүүннэн диэбит курдук. Сылдьыаҕым хаҥаҕа. Аны точно именно ыйытаары гынабын. Били сыала-соруга маннык осонон туох атыннааҕый диэбит курдук буоларбыта. Маннык театральнай маннык туруоруутугар туох атыннааҕый диэбит курдук. Именно олоҥхоҕо хадымнык барыта олоҥхолоон дуу эбэтэр хайдах дуу вообще маннык стилистиката мин сылдьалык киһи быһыытын ыйытабын. Нелепый вопрос да. Это было. Вот Хака театра холобура, мен бэйэм өйдүүрбүн элеметебин бу та. Мен өйдүүрбүн холобура Хака театра диэн сахалыы тыллаах театр. Саха тыллаах. Ол аата кинилэр Хака да суруйааччыларын айымньыларын туруоруохтарын сөп, тылбаастаммыт таан айымньыны туруоруохтарын сөп. Холобура Шекспир короллиирин, Гамлетын бар репертуарга. Онтон Олоҥхо театра буоллаана олоҥхо. Чисто эпос. Биһи була тылбаастыр буоллахпытына эмиэ атын омук эпоһын тылбаастаан көрдөрүөхпүтүнэ. Ону эпос диэн тугуй? Это греческий эпос. Эбэһээтин бир геройдаах буолуохтаах, туохтаах, бухатыырдаах. Да, олоҥхо тутулунан. Ошо типа олоҥхо театрыгар оннук эпостар эрэ туруорулалар диэбит курдукта. Отоннук өйдүүмүн бэйэм. Бэйэм өйдүүмэтим. Уонна тойуктаах буолуохтаах, кылыһахтаах, ырыалаах, хамсаныылаах, үҥкүүлээх, битиилээх. Бу туспа жанр бэйэтэ эмэ туспа атын театр. Ханна да аан дойдуга суох маннык театр. Олоҥхо театрын курдук. Холобура, аан дойдуга Гамлет хас да театрга турдаҕа дьабат да. Не? Гамлет оонньообут артыыс ити Шекспир аҕаттан баччааҥҥа диэри Вася мөлүйүөнүнэн элбэхтэр ба. Онто Хардааччы Бэргэн диэн персонаһы оонньообут мин эрэ барбын. Аан дойду үрдүнэн. Де. Туга чоҕуна улахан баабитче миссията ыла хоруга. То биһи именно олоҥхо хахан уродун культуратын, философиятын, сиэрин-туомун, итэҕэлин барытын дьаһдьарба. Олоҥхо. Олоҥхо театра олун эмиэ илдьэ Холобура, хахабын дэнэр киһи хаха тыллаах мин салгыы олохпун аха курдук халгыыбын оҕолорбор эмиэ аха тылын иҥэрэбин диир буоллаана олоҥхо театра бэйэтэ сылдьыахтаах. Дьэ. Онон эн билин бэйэҕин буруйдаммыт курдаһынныктаах. Отожи оннук оннук ханаалаах олоробун де. Осонон хаддара маннык театрга сылдьарым машинырык аҕыйах. Но тиийдэхпинэ тиийдэхпинэ арба туохха сылдьыбытым. Ким булт көҥүлэ Сергей Потапов туруорутугар Саха театрга. Ону дьоммун ону баашша хүлээбэтам короче ол ону дьикти буолаабытым. Ол иһин биле хадара мынык Антон Шекспири буолаҕына жестко хөбүлээбитим король Лир. Төлкөҕө сылдьыбытым, төлкөҕө ортотугар арый туохтаан ылбытым, короче, сонньуйан ылбытым. Ол иһин биле хадара мынык хайыхпын паабаппын Үс анатын режиссердэр ити. Аха, билэбин. Ол иһин биле хадара мынык Короче, сылдьар культурам да суох уонна сырдахпына баҕар эмиэ астыныам суоҕа диэбит курдук туох эрэ маннык баар. Мин курдук дьон элбэҕэ буолуо дии театрга сылдьыбат. Сылдьыан баҕарар, но кыайан тиийбэт дьон элбэҕэ буолуо дии. Ол иһин сылдьа сатыахха наада. Ынырык үчүгэй. Ас били маннык киирэ түһээт, маннык культуратыттан үчүгэй. Маннык гардероб туда-сюда. Дьон мустарын кэтэһэн олороҕун, диэбит курдук хадара үчүгэй баа дьиҥ-дьиҥинэ. Онон онтон Олоҥхо театра арыллыннаҕына билигин даҕаны бу декабрьтан дьон хаҕалыахха. Мин хоҕотоон олоҥхолообутум дьуһа туртаата. Дьоруох оҥораттаах, дьоһун дьикти айылҕалаах, дьоллоох соргулаах Дьорҕостой Бэргэн диэн. Николай Калинович Шамаев Чопчухаан олоҥхото. Ити олоҥхону мин олох оҕо эрдэхпиттэн сөбүлээн илдьэ сылдьабын. Тыла-өһө маннык ордук тиийимтиэ дьоҥҥо өйдөнөр. Ну оҕо сылдьаммын холобура мин маннык быһа тардан, ойо тардан үөрэппит буоллахпына билигин толору биир да тылы көтүппэккэ үөрэтэммин толордум. Бу ааспыт нэдиэлэ толорбутум. Оннуттан хомойуох иһин дьон инникке сылдьа үөрэммэтэх этиэн эппитин курдук эмиэ. Ол спектакль көрө сылдьа үөрэммэтэх буоллахтарына олоҥхону истэ кэлэ үөрэнэллэрэ сыарахан курдук. Кэм баран олох маннык суола сойон турар буолбатах истэр дьон бааллар. Дьон кэлбитэ. Дьон истэр, сэҥээрэр, сэргиир эбит диэммин үөрэ сылдьабын. Онно бу Олоҥхо театрыгар холобура мин эрэ буолбакка өссө Василина Баланова, Яна Нюргусова, Настя Алексеева, Валентин Исаков эмиэ оҕотоҕун толороллор, оҕотохтуу. Ону дьон кэлэн көрүөн, истиэн наада эбит. Тоҕо олоҥхону иһиттэххэ уонна олоҥхо эйгэтигэр киирдэххэ истээччи били бэйэтин воображениетын оонньоторбо. Били спектакльга эн уот-күөс көмөтө, музыка көмөтө, артыыс оонньуута ин барыта маннык бэлэм бэриллэр бу. Буспут ас кэлэр бу. Онтон олоҥхону истэн эн бэйэҥ воображениеҕын холбоотоххуна олох атын. Ким хайдах даже ылынарынан. Холобура, 30 көрөөччү бар, уонна 30 араас воображение үлэлии турар ба. Оннук ба? Ону биир транслятор бар, биир воспроизведитель. Олоҥхоһут ол кинилэр воображениеларын тылынан оонньотор. Үрдээх интэриэһинэй бэйэтэ искусство эмиэ. Холобура, допустим, сцена, ону таххан баран уотунан онньугут? Ох, бу маннык турар уот. Эмиэ маннык подкаст курдук. Олордум, нороолостум, хаҕалаатым, хаҕалаатым диэн баран. Биир чаас тохтообокко олоҥхо. Да. Аскайде. Отон типа хин хин дьон кэлэр диэн примерно хас киһи кэлэри? Отучча киһи барды. Отучча киһи барды. Ол бу иннинэ холобура кыһын саҥа дьыл кэнниттэн эмиэ толорбутум онно биэһонча төрдүн таха киһи кэлбитэ. Ону интэриэһинэй диэн көрбүт дьон, сылдьыбыт дьон олох ынырык астыналлар, олох дуоһуйаллар, олох кэлэн махтаналлар, хайыыллар онно тугу эрэ маннык чэ бэйэлэрин этэллэрин хайата хайа. Элбэх киһи этээ дии, бэйэлэрин санааларын этэллэр. Ону туохтар эрэ маннык арыллар үһү. Туох эрэ короче атын туох эрэ маннык реакция барар киһи организмын иһэр. Туох эрэ арыллан кэлэр, туох эрэ дьикти баайа короче эффект барар. Тоже судьбалар дии. Маннык били на генном уровне генетическая память хаппаҕа арыллан кэлэр диэбит кылыана. Туора Да. арыллан кэлэр онно атын буолаллар. Атын атын токуйдаах. Атын токуйдаах, атын хайдах ырааһырбыт, чэпчээбит, дар дуоһуйбут, сырдаабыт курдук буолаллар. Ити дьон этиитин этэбин мин. Бэйэтэ туох курдук, сеанс курдук. Билим. Сеанс медитации туора маннык туох курдук. Онтон типа эмиэ даҕаны холобура туох курдуга туспа атын чувствоны аҕалара буолуо дии. Олоҥхоһут дьиҥэ маннык дьиэ иһигэр тохтуур буолаа дии. Маны аҕыйах дьоҥҥо кэпсиир буолаа дии, по идее. Онтон биһиэхэ били олоҥхо диэн хата били ыһыахха маннык суетаны кытта эйэн били хата миэхэ лично миэхэ оннук били олоҥхону ханнара туохара конкурска тиийэн истэҕин ону хасыдаҥытын киһээҥи олоҥхолуулар индиэби курдук эбэтэр ханнара ыһыах быһыгар били ким эрэ оннук олоҥхолуу турар ону истиэх ханаада индиэби курдук булаалар дьэ били маннык общай туох эрэ тэрээһиҥҥэ баар курдук. Ото билиин оннук ба. Эти кэнники сылларга оннук буолла дьэ. Эрдэ эрдэ оннук бодох ба. Эрдэ балаҕан иһигэр олох олоҥхоһут кэлэр үһү диэн истиһэн бараннар чугас алаастартан кэлэ кэлэлэр олох. Балаҕан иһэр симиллэн олоруннар истэллэр ба. Онтон интикэн холобура ити эн эппитин олоҥхо театрыгар уже конкретно ананан били бэлник бириэмэлэрин ууран почти оннук же условияҕа буолла ди. Ол иһин эффеги атыны буолуо диэн этэрин ити. Суета быһар буолбакка дьэ. Да. Именно де бу куорат олохтоохторо били суета быһыгар диэки кылы суета олохтоох буолбата. Олох. Онно барах суохтаахын, эни гынах суохтаахын, туору күн иһигэр успейдыахтаахын, бириэмэ былдьаһыыта, ол бу манан информационный ол бу туох бөҕөтө, мусор бөҕөтө кэлэр хайыр, онно ол онно олоҥхо эйгэтигэр киирэн бараннар ону барытын Барытын наһааллар уонна олох балаҕаҥҥа, алааска өбүгэлэрин дойдутугар тиийэн кэлбит курдук ырааһыран хаалла. Оттон ол олоҥхон маннык драматургиялаах буолла дии бу буотаабылар. Бу это хасын булар. Пятьдесят харбата бу. Хасын. Хасын булар. Хасын дыкаага да. Дорҕоон дойду уораҕайыгар. Хасын алтынньы хүрбэһэтти күнүгэр киэһэ 5 чаастан Дорҕоон дойдуга Петра Алексеева уулусса 49 дробь 1 дьиэтигэр Василина Баланова олоҥхотун кэлэн истээриҥ. Кэлээр. Оны маны ким бир тох туһунан олоҥхону эйине типа маннык жанрдаах буолла дихин бир ол Аты греческий эпос. Ахан греческий типа бухатырда Доруу хоҥураттаах, дьоһун дьикти айылҕалаах, дьоллоох соргулаах, дьорҕостой бэргэн туһунан. Араас ситуацияларга түбэһэр. О, биир чаастаах буолан онно элбэх ситуацията суох. Төрүүр, төрөөн баран ойох көрдөнө барар. Кылгастык кэпсээтэххэ да. Ол ойоҕун абааһы уорар, ону баран быыһыыр онно ыал буолаллар. Аха. Онда туохтаах бата сюжеттаах була бааннык. Ну да. Окей. Ото уһун олоҥхолорго холобура онно тиийэр туора буолар, ким эрэ көрсөр, хайыыр сюжетный линията олох туох ба. Аны все бу баран иһэн ол көрсүбүт киһитэн тах тиийбитин эмэ тиийэн кэпсээн ааһар. Холобура веткаларын бартын таарыйа олорор. Ынара сериал курдук те. Сериал курдук аа. Анараа дьоҥҥо төнүннэххэ, анараа дьоммут буоллаҕына инниэ курдук. Анараа дьон онтон бу дьон кэлэн кэпсиир хайыыр. Онтон ханан эрэ тиийэн көрүһүннэртиир олору. Ото зрителлэр Вселенная бу бэт эмиэ. Ну да. Ону көрөөччүлэриҥ эмиэ туох оҕустар тиийэллэр бу да? Бэлэм оҕустаннар кэлэллэр ол. Эбэтэр допустим бу маннык студент тиийдэҕинэ эмиэ тохтуур да ылынар өйдүүр. Ылынар бу. Ахлый бу эн биһи кэпсэрбитин өйдөөбүт буоллан онно эмиэ өйдүүр ба. Бу олоҥхо эмиэ били куттуур дии. Ото мин ити толорор олоҥхо маннык олбура баарын эппитим диэбитэ. Өйдөнүмтүө тыллаах. Онтон хорох олоҥхолор кырдьык олох түҥ былыргы тыллардаах эм буоллахтарына араастаан маннык уустаан ураннаан бардахтарына кырдьык киһи мунаалан хөп истэлэрин. Тух тух олата хадда хадда диэн. Олору маннык ылан бұрын олоҥхону аахтаххына киһи тутатына өйдөөбөт. Вообще да. Миэхэ миҥэрхан баата. Ото хорох олоҥхолор билин да ырахаттар. Тойтаха биири ойуулуу туран атыҥҥа кыһаалар. Ону ол атыны тоҕо эппитин өйдөөрүн төттөрү төннөҥүн ааҕаан. Ону ойуулуу турарын же ойуулаары олун эппит эбит. Айылҕаны айылҕаны этэ турар. Онно ол айылҕаны ойуулуу туран 9 саастаах оҕустар хассаары күдьүөттэһэ туралларын курдук очуос таас хайалардаах индиэн. Ол 9 саастаах оҕу тоҕо таарыйда диэн манна холобура буккуллан ылыаххын сөп. Ону ол эпитет элбэх эбит. Ойуулааһына. Аха, ты именно онно хатар беде. Холобура илин диэки өттүбүн эргитэн көрбүтүм туох диэн этэ Хаары солко таҥастаах, хаймыылардаах этэрбэстээх, хаарыан кэрэ дьахталлар ханна эрэ бараары ханталдьыһан иһэллэр дуу диэбитим, хампа солко сэбирдэхтээх хатыҥныыра мастарым ханыылаһан үүммүттэр диэн. Холобура, хатыҥда тураллар диэххэ хааппата дьэ. Ону ол Хаары солко таҥастаах, хаймыылардаах этэрбэстээх хаарыан кэрэ дьахталлар ханна эрэ бараары ханталдьыһан иһэллэр дуу диэбитим, хампа солко сэбирдэхтээх хатыҥныыра мастарым ханыылаһан үүммүттэр. Ити ити икки атынан эттин дуу эбэтэр Ити биири эттим. Хатыҥ туһунан. Кыргыттар туһунан буолуох да? Кыргыттар иһэллэр дуу диэбитим хатыҥнар эбит диэн. Мин кыргыттары били хатыҥнар курдук ойуулаата дуу диэһэн наоборот дия. Өсүбүдэ чуона. Өсүбүдэ. Хаарыс солко таҥастаах, хаймыылардаах этэрбэстээх, хаарыан кэрэ дьахталлар ханна эрэ бараары ханталдьыһан иһэллэр диэбитим. Хампа солко сэбирдэхтээх хатыҥныыра мастарым ханыылаһан үүммүттэр. Наһаа үчүгэй. Өссө Торум курдук бытыктаах, тойон курдук дьүһүннээх, толуу бөдөҥ дьоннорум тоҕуоруһан тураннар тугу эрэ толкуйдууллар дуу диэбитим, толомон дьикти тииттэрим толоон сыһыы тулатыгар толору үүммүт эбиттэр. Ник диэбитим Ону холобура ааҕа олоргор эн эппитин курдук ханы кыргыттар кэллэр ду хатыҥнар бааллар дии. Да да да. Тойоттор ду тииттэр ду диэн. Онтон инник эмиэ хайаан иһигэр киирэн аахтаххына эттэххинэ олох киһи хараар ойууланан кэлэр мастар буолааллар. Чүбэ. Олох хадара били тугун үлэҕин таптыырын кадара көстө сылдьар чувствован киһи эмиэ таптыан баҕарар диэбит курдук Диэбит олоҥхону таптыахпын баҕарабын типа били эн фанатизмын көстө сылдьар диэбит курдук надеюсь экран нөҥүө тохтоотону бэрилиннэни Икки час биллибэккэ аас дьэ бро. Аны ити этиитэ эрэ бу. Өссө персонажтарыгар киирэр бу. Онно ол персонажтар араас-араас араас-араас матыыптаахтар, араас-араас куоластаахтар. Оо, бесплатный буолбатах. Ата иһин ботуччу хаччылаах тиийэр онно. Отуттан аҕыйах. Бар бар уатыгынча. Биир биир тыһыынча. Те оннуттан подкастпытын аажыттан хомойуох иһин түмүктүүбүт буолла дии. Оннуттан күн доҕоттор Триумф киинэ уосанан бу мустуубут Триумф киилэ киинэ тула билигин прокатка бара турар. Онон туох боростуойдук эттэххэ маннык. Тимир киинэ мин устубутум уонна кинотеатрга аһара били бэйэм элбэхтик көрбүт буоламмын хайдах эрэ сылдьыбатаҕым короче. Бэйэм же киинэбэр били премьераҕа пресс-показка көрдөрбүтүм. Уонна маннык көрөөччү курдук сылдьыбатаҕым короче улахан экраҥҥа. Манна Хаха сиригэр. Онон көстүм бите аллаҕа диye. Конечно атын куораттарга көрбүтүм. Ол гынан дьоннорго мин эһиэхэ этиэхпин баарам бу простой маннык стримиҥҥа олорон көрүөхпүт диэн арый чуть-чуть атын. Ну шимэханабар бу экраҥҥа көстө турар кэмигэр кинотеатрга бара сылдьын диэхпин бааран улахан экраҥҥа бу режиссер хайдах былааннаабытынан, оператор хайдах былааннаабытынан көрөр ордук буллаҕа дии. Онон күн доҕоттору күн доҕоттор барыгытын кинотеатрга Сахабыт сирин туох баар кинотеатрдарыгар ыҥырабын. Триумф киинэҕэ сылдьын, Саха киинэтэ сайдан иһэр. Бу ол сайдыбытын бу Триумф киинэ бэлиэтиир. Оннуттан көрөөччү өссө сырыттаҕына өссө спортивнай, өссө инник улахан масштабнай киинэлэр таххан иһиэхтэрэ. Вот, оннуттан примерно аадьы түмүктээн көрөөччүлэргэ тугу эмит этиэххин сөп эбэтэр Кыттыһабын не барда. Оннук. Это сылым туох чехпин баарабын били тоҕо бу подкаст вообще сылым уставыный да маннык Мин оскуола сылдьаммын дуу, ханна да сылдьаммын маннык холобура эйигин кытта маннык кэпсэтиэхпин баҕарыам этэ, тугу да ыйыталаһыахпын баҕарыам этэ, эбэтэр эн толкуйгун санааҕын истиэхпин баҕарыам этэ. Ол иһин били бу маны көрөр дьоҥҥо холобура тугу этиэҥ этэй, бэйэҥ олоххор маннык туттар ньымаларгын, толкуйдаргын, санааларгын хадара маннык туора маннык мотивационнай Да. Аха. Эх. Диэбит курдук. Томон толкуй ханаа диэбит курдук. Осана бу бу олоҕу олоро сылдьаҥҥын туох маннык санааҕа тугу өйдөөбүккүн дуу Дути эппиппэр бу холобура кэпсэтиибит сүнньүгэр олорон эттэххэ бу олоххо усанан үөрэтэрдии оҕус сыһыаннай ханаада дьаанныы дьон. Холобура үлэҕэ даҕаны олоххо сыһыаҥҥа даҕаны, дьоҥҥо сыһыаҥҥа даҕаны, предмеккэ даҕаны сыһыаҥҥа. Анализтаан диэн этэн. Ох, үөрэтэрдии холобура билэбин уонна бүттэ диэн туоратан ааспакка холобура киһини кытта да эн эн доҕор оҕор дахаттан доҕордооххун да онно бу киһини билэбин оло бес тарбаан курдук билэбин диэн хапсыйаҥ ээххинэ Онтон эн кини ханнык өрүтүн, тугун, тоҕо инник диирин, туоҕу инник туттарын үөрэтэ сырыттаххына, холобура, сыһыан алдьаммат. Тупсан иһэр. Тупсан иһэр, аа. Эн били хаһан эрэ кыыһырдыбыт да буоллаҕына ол кини тугар туох эрэ түгэҥҥэ түбэһэн инник баҕар хаҥарбытын иһин өйдөөн кэлиэххин сөп. Хата, холобура, бу доҕордуу эрэ сыһыаҥҥа буолбатаҕыттан кэргэннии даҕаны сыһыаҥҥа да, төрөппүт оҕотун кытта сыһыаҥҥа, коллегалар сыһыаннарыгар предмеккэ даҕаны холобура сыһыаны эн предмеккин бэйэҥ туттар эһээкэйгин үөрэтэ, бэйэҥ харайа, сууйа, тарыы иин сылдьыбатаххына элэйдэр элэйэн бүтэр буо. Онтон эн харыстабыллаах оҕустук сыһыаннаах ханан эрэ адьанаары гыммытын өрөмүөннээн биэрэ, сууйа, тарыы сырыттаххына, үөрэтэрдии сырыттаххына, кини өссө уһун үйэлээх буолар бу. Тыына Ол курдук ханнык баар сыһыаҥҥа итинник үөрэтэр, маннык харыстыыр, Чинчийэр. Чинчийэр сыһыаннаах дьиэ ханаада быһылаах диэн Антаха лайфхак диэбит кылы лайфхак это өйдөбүл оннук ордук быһылаах диэн аа. Не курдук. Оннук оннук сыһыаннаах. Оннук миэхэ миэти чугас итини мин тоххойдаабытым. 11 класска были рецензия хуруйаҕын де. Автор хотел сказать диэбит курдук. Онно были аналитик калыр булбутум. Тоҕо герой маннык кыммытын, тоҕо маннык кыммытын, онно бэйэм олохпор эмиэ оннук тоҕо мин маннык кынахтаахпын, тоҕо манныгый, тоҕо киини миэхэ маннык кыннаный диэбит курдук, тоҕо тоҕо маннык кыннаный миэхэ, тоҕо миэхэ куһаҕан сыһыаннаһарый диэбит курдук. Ол иһин инник эмиэ били аналитическое мышление диэн үчүгэй баатык туһалыыр. Короче, онно мен туһанабын, онно баар этэр. Короче, онон кини доҕоттор этэҥҥэ буолун, подкастпытын түмүктүүбүт. Өссө ыалдьыттыы сылдьыам ба? Хайда? Нормально да? Билиме була галей хап. Ата хин астыннын да хин маннык этэргин эттин да. Быһылаах. Ди туора хаалбыта ду. Ото бэйбит даҕаны маннык впервые кэсэтиибит. Антоннуга. Аха, маннык конечно дорово маннык диэн кэсэтэбит. А так бу впервые маннык кэсэтии буолла, оны иһин баҕар экраҥҥа биллэрэ буолуо маннык притирка барыыта аадьа бастаан кадера маны хонно хоннон бу дьэ уубуту хаабыты кирэн иһэн эме запись бүтэ алла ононтон зато билин баран пыстыбыт диэн Чонон күнү доҕоттор, түгэҕэр лытыйбиккитигэр улахан махтал. Бу биэриибитигэр лайкта туруорун, комментарийда хоруйун уоннаттан Триумф киинэ хайаан даҕаны сылдьын, көрүн, кинотеатрга барын. Вот, билеттэ тылыһан. Онно. Оналлара туох баар ссылкалар барыта баар буолуохтара. Театрга медиа. Вот театрга, дьын Саха театрыгар, Олоҥхо театрыгар оннуттан барыта тэҥҥэ. Йоу. Все, все. Бүттэ. Бүттэ. Антоннуга. Аха, маннык, конечно, дорово, маннык диэн кэсэтэбит. А так бу впервые маннык кэсэтии буолла, оны иһин баҕар экраҥҥа биллэрэ буолуо маннык притирка барыыта. Аадьа бастаан кадера маны хонно хоннон бу дьэ уубуту хаабыты кирэн иһэн эме запись бүтэ алла. Ононтон Зато билин баран пыстыбыт диэн Чонон күнү доҕоттор, түгэҕэр лытыйбиккитигэр улахан махтал. Бу биэриибитигэр лайкта туруорун, комментарийда хоруйун уоннаттан Триумф киинэ хайаан даҕаны сылдьын, көрүн, кинотеатрга барын. Вот, билеттэ тылыһан. Онно. Оналлара туох баар ссылкалар барыта баар буолуохтара. Театрга медиа. Вот, театрга, дьын, Саха театрыгар, Олоҥхо театрыгар. Оннуттан барыта тэҥҥэ. Йоу. Все, все. Бүттэ. Бүттэ.